সিহঁতে উল্টা ফুল্টা কাম কৰি থাকে। আমাৰো জয় কাথাৰৰ ছাৰো আছে, সিহঁতেও কয়। কোন কাথাৰ বোলে? হা? কোন কাথাৰ বোলে? জয় কাথাৰ। J I Kathar? Joy Kathar. J I Kathar ছাৰটো কি ক'লে? ছাৰেতো কৈছে, "থাক, চবে আমি মিলি ভালি পেলাই থাকিব লাগে।" তাৰমানে আমাৰ মিলি জুলি হৈ আমি থাকিব লাগে। হয়। জে I Kathar ছাৰে কৈছিলে তোমালোকৰ আগত? ছাৰো আৰু এইটো, কি কয়, মাটিপুঙৰ DFO ranger. DFO ranger, মাটিপুঙৰ? হয়। কোনটো, এইটো মোহন টকবি? অ, মোহন টকবি। এই যোৱাবাৰলৈ ধনশিৰিৰ সমষ্টিৰ পৰা তেওঁ প্ৰাৰ্থিত্ব হৈছিলে। হয়, হয়। এই ব্যক্তিয়ে, হয়। এই ব্যক্তি মোহন টকবি আৰু জে I Kathar ছাৰে তোমালোকৰ আগত কৈছিলে, হয়। থাক ইয়াতে। থাক। Pini nelitum kopi ajoine si media vang nangkok ma. Lake tumi het keklang ASDC Youth Front pu inut banghini atum neli men ke-en lapen ke Sar J I Kathar men ke-en laso nongno kevan latum lake baseless laso ke thang angkur kave alam pina. Athe nelitum abangke council amonit ta kali. Ladak keche aso aphan longle kepekji pu nelitum apower ave. Ek nombor alam lo lake. Lapen ke ASDC Youth Front ke lake BJP B team labangke. Laso non malom chamchagiri do la BJP a B team atum penang an do la khei longri kepavir akam loksi klem. Anke APHLC a party abangke khei longri kachinghon ajoine si latum pachun chedetji aphan, asontin akam paphelarji aphan si latum kaita la BJP B team atum abangke kam klemver. Lasi condemn lo nelitum ASDC Youth Front inut banghini atum aphan. Lapen alangtum abangke hang ta klem thekthe. La tangka ajoine chot latum. Non kedamtang Munna Chauhan aphan ta latum thang ta action en thekthe. Lapen hala Bengali Somaj Dipok Dey aphan ta latum thang ta action en thekthe nonpu arni ta. Lasi latum amethang keklem thekthe abangke chidip thip, chidip joi kaike mat. Lapen ke ASDC Youth Front atum ke ha Kheroni along ta Bihari arideng areng keso atum lo. Seta nonpu arni ta thang action avedet ke. Inut Bihari aphansi ahem kiphri dam theklong ma. Theklongle pini arni anta. La PGR, VGR nonpu arni ta latum eviction thekthedet. Therakre ma latum lahai thangbak amo vangve alam ni ta baret. Lapen ke ASDC Youth Front latum ke atumi jitu laso keche aso aphan media along paningje aphrang, latum aphrang planning kori asi paningje. Athe la keche aso ke neli men ta pu thekthe, J I Kathar men ta pu thekthe. Lasi atum laso alam pajutji pulote laso amonit ta van nangpo. Chevan nangpo, anke laso amonit aphan ahok nahok chini dakpo. Masi ningje ma. Ma chetok prok. Ma chetok prok nangpo. Pen ke laso keche aso aphan ke prapjin pen plung nangji. Athe forest alongle alongsi kedo pu apot lake pader depin pensi tharle nangpo. Lake nelitum ke aphrang ta puverlo. PGR, VGR pen chenglok along kaprek kaprek PGR, VGR along kedo encroacher atum aphan kepado hala Bokajan Jadhav Grant, Jadhav Rai Grant pu along ta PGR, VGR alongle do. Lapen ke Uttar Borbil along ta dolo. Langpher constituency along ta do PGR, VGR alongle. Pen ke dak Diphu Railway Colony nonpu anta BJP atum eviction thekthedet. Lasi khei longri aphan chinghonhedet BJP atum. Party patheret, BJP party patheret. Lapen ke Karbi akhei pen ke panung thukuk. Sakuri ta pithek-edet. Contract bill ta nonpu arni ta pipe. Lapen ke la new voter list ta nonpu arni ta selam thekthedet. La BJP atum. Lasi keche aso aphansi inghon rong lapu jo. Ante tangte alangliphan patumi la social media along keklang alam le, la. Laso apot ke ahok kali. Alangtum nelitum amen elo latumsi kepado, laso keche aso aphan kepado la forest along pu ke lake lam ke ahok kali. Lake amo vangve alam, baseless. Lasi nelitum alanglitum puthulo alangli. Ranger do bahonsi nangpado pusi kipu pupo lasi lake, laso alam ke ahok kali. Lake amonit vandetsi alam pajut nangpo. Penke la keche aso aphan pader de pin pen la forest along le pen phlung nangpo. Lalo. Kelang arat atum sitame adap keme kardom pipeji kardom. Neli Dhansiri CC spokesperson hoi pen kipudunji alam lapulo. Pi apotsi kipudun nang alamthe dokok ma pulote nelitum aparty aphan sitame aso nangkero ason dokok. Apotsi neli spokesperson hoi pen sitame neli lamthe isi hini labangso aputhak alam ningjedun aphan ninghanglo. Je ake hai Gulson Bey alangli kaningje lake baseless pusi neli ta pudam, athe halaso keche aso ke amen achine forest pene Matipung ke, kedo forest ranger mate DFO pu. Lake itin ma president aphanta amen ta pupe alang ke chini chinine. Apotsi alanglisi aphrang aphrang ningjedun, amen ta ningjedun re si lama, lama pu ya si pupo lake. Parok ke lake thang chinine de apotsi lake lama, lama pulo ke pheri beja pen lo, latum amen si, oh, oh, pudun re chalo mati. Lasi lake nelitum aparty aphan image nangphalangnoji aphan lapu nelitum asar aphan lake image phalangnoji aphansi alangli kam keklem chot lake. Lasi alangli ahokvek pulote hadak kedo ke la illegal si kedolo po, laso arni masi alanglitum aphan plung un phit nangpo. Lake la nangketoi, lake toipo alam kalilo lake. Ako ahokpet kechini de la Matipung Forest Office la hadak si arjudam nangpo, halatumsi lahai kepekpo forest DFO atum pulote lake dak APHLC along alam kevan nangji akam masi avelo. Laso apotsi neli, ha? Sorkar ta kali. Oh, sorkar ta kali, nelitum ke ako nelitum party la non nelitum president ke lake non ke retire alo lake. Forest along thang authority ta avelo lake. Lapensi nelitum kipudun nangkok ke lapulo, lasi mo kevangjilang arni lason ahok hi alam pen ke alangli party a benefit kecho-en pen lason ningje tap ra kechokche pusi neli Gulson Milik akhai aphan sitame neli sodak pen, oh, Gulson Bey akhai aphan sitame sodak pen pinremlo labangso alam ke neli ansi pachidun thek chalo.